Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны хицау Сӕлбиты Зитӕимӕ бадзырды ӕмгъуыд кӕй фӕци, уый тыххӕй йӕ йӕ куыстӕй суӕгъд кодтой. Уымӕ ӕхсӕнады иу цӕстӕнгас нӕй. Социалон хызӕгты сарӕх сты цъыфкалӕн ныхӕстӕ. Галуанмӕ кӕй сывӕллӕттӕ цӕуынц, уыдоны ныййарджытӕ абон фембӕлдысты ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕимӕ. Фӕндыд сӕ базонын, Сӕлбиты Зитӕ йӕ бынатӕй цӕмӕн суӕгъд кодтой, уый ӕмӕ дзы ракурын, цӕмӕй йӕ фӕстӕмӕ галуаны разамонӕгӕй сӕвӕрой. Азымты Иринӕ сын фехъусын кодта хъуыддаджы официалон аххосӕгтӕ. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ йӕ бӕрны цы уагдӕттӕ ис, уыдонӕн фидар кӕнынц сӕргълӕуджыты ӕвзарыны иумӕйаг системӕ. Уыцы ӕвзӕрстытӕ цӕуынц ӕркастмӕ гӕсгӕ. Азымты Иринӕ ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй 2016 азы Сӕлбиты Зитӕйы йӕ бынаты сӕвӕрдтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ныр та афӕдзы фӕстӕ ӕмбӕлгӕ уагӕвӕрд сӕххӕст кӕнын хъӕуы. Год прошел, мы объявили несколько конкурсов на замещение вакантных должностей руководителей образовательных организаций. Это и Аланская гимназия, у нас там до сих пор исполняющая обязанности. Это и наш э, Владикавказский Ордена Дружбы Народов политехнический техникум, это раньше он назывался ГМТ. Это и наша школа футбола «Юность», это и наш э, детский дом в городе Моздоке. И мы везде назначение руководителей производим на конкурсной основе. И считали, посчитали, что не совсем логично в одни образовательные организации назначать на конкурсной основе, а в другие образовательные организации назначать прямым назначением. Поэтому по истечении контракта с Зитой Ибрагимовной, по истечении срока контракта он был расторгнут. Здесь нет никакого предвзятого отношения к Зите Ибрагимовне, мы просто унифицируем э, все свои процессы. И мы будем объявлять конкурсы, объявим его сегодня, и все желающие, в том числе и Зита Ибрагимовна, может подать свое заявление на участие в конкурсе. Потому что э, надо давать возможность и другим участвовать в этих конкурсах, пробовать себя, в том числе и на руководящих должностях. И должен в конкурсах побеждать сильнейший и должен э, руководить образовательной организацией лучше. Вот кто этим лучшим окажется, будет определять та конкурсная комиссия, которая будет сформирована, ну и те процедуры, которые будут организованы. Рабӕрӕг ма уый, ӕмӕ хъӕппӕрисджын къорд Сӕлбиты Зитӕй курынмӕ хъавы уӕгъд бынат бацахсыны ӕркасты бацархайын. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды архайджытӕ бафиппайдтой, се ппӕт фарстатӕн дӕр дзуӕппытӕ кӕй райстой, уый.